Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube aku, Nani Safitri. Nah, ini bagi yang belum kenal ya, perkenalkan nama saya Nani Safitri. Dan di video kali ini saya mau berbagi tips gimana sih cara mudah mengatasi batuk pilek pada anak. Nih, di sini saya juga nanti langsung nih sama anak saya, alhamdulillah. Jadi ini tuh pengalaman saya pribadi ya teman-teman. Alhamdulillah, memang anak saya itu mudah sekali kalau dari kecil dulu itu kena kayak minum es itu es dikit gitu aja udah langsung batuk besoknya. Minum es krim pagi malamnya sudah langsung batuk. Nah, alhamdulillah saya selalu ini nih sedia produk andalan saya. Masya Allah, ini produknya sangat luar biasa ya teman-teman. Lah, ini saya memperkenalkan produk yang dikonsumsi anak saya juga mengonsumsi, dan untuk keluarga saya, alhamdulillah keluarga saya sehat semua setelah konsumsi ini teman-teman. Lah, propolis Asiha Pro. Jadi propolis Asiha Pro ini sangat berbeda ya sama yang di luar sana. Lah, ini tuh kandungannya ada habatus sauda, propolis, dan juga madu, dan diproses dengan nano, jadi sangat bagus ya. Nah, ini bisa saya cobakan ya pada anak saya. Lah, sini nak, ini tuh kalau minum langsung aja ditetes di bawah lidah. Bagi anak bisa 1 tetes teman-teman. Nah, 1 botol ini tuh sangat awet, bisa sampai 2 bulanan. Jadi ini tuh saya konsumsi bersama semua keluarga besar saya, alhamdulillah sehat semuanya teman-teman setelah konsumsi Asiha Propolis ini. Nah, ini sini nak. Ini langsung di bawah lidah ya. Nah, di bawah lidah tuh tetes gitu saja bunda. Lah, 1 tetes itu seperti kandungannya 500 jeruk teman-teman. Nah, itu sangat bagus banget untuk daya tahan tubuh keluarga. Jadi ketika kayak mau pilek, kayak sudah bersin gitu anak saya gitu teman-teman, langsung saya tetesin Asiha Propolis ini, alhamdulillah langsung sembuh. Masya Allah. Jadi buat bunda-bunda yang mencari informasi nih, apa sih produk yang bagus, apa sih produk herbal yang bagus untuk anak kita dan keluarga kita, lah ini cocok banget bunda, propolis Asiha Pro. Jadi tanpa obat-obatan kimia lagi teman-teman. Jadi untuk jangka panjangnya itu lebih bagus kalau kita mengonsumsi produk-produk herbal yang tentunya kaya manfaat seperti yang saya ini infokan. Nah, ini alhamdulillah keluarga saya pakai ini semua ya, Asiha Propolis. Nah, cukup ya teman-teman. Semoga info yang saya berikan, tips yang saya berikan, semoga bermanfaat untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.